Yaha bikhangrai, yaha bikhangrai, waha bikhangrai. Good morning, jotono no phung kaham. Lamsogo tinini kwtal vlog. Tini khai 15 August. Ekdom free time. Potaka rok tisa yakonwi paibikha. Tabuk hwnkhe bolongo hapthangkha already. Tam khainai hinmani twi sarwi athuk romnai. Hwnkhe naidi. Oti hai twi o chwng sokpaikha. Hwnkhe nokno front camera tei phunuk tongnai, nai tongnai choyasa paithak jora last phone to ekdom. Hwnkhe tumung kwtal hwnkhe channel no subscribe khaidi, like, share, comment khaidi. Hwnkhe tamo wng bwskango nailainai. Guys, naidi norokno ang ta phunuknai sikamuk, aswk khe bangma o jaga sikamuk. Hwnkhe chwng sikamuk rok khe twlangya. Iko twi phai tongo tiki no. Mo jotono sikamuk mamang. Yang o hwnkhe Guru Poddananda bo phaijak chwng bai. Hwnkhe nai tongdi norok ekdom paithak jora. Iko naha naidi. Mohaguru Mohananda yang o tongo naidi. Twi dom dom kwlaijak iko. Hwnkhe mo ekdom waterfall hai. Ekdom dangerous. Tini khai ang bo gamsa man. Tabuk khai Siliguri rok. Tabuk thangwi nai saka oi do gamsa rok kengkhai ang tei semliya. Oi. Je nini kaima mote kari. Dik. Yang step bak le. Kuchuk kaui tabuk tola oi ko sokpai sukam twi hai. Tei bwskango dangerous nokno phunuk tongo tini. Naidi ko orga, mo ekdom waterfall nai tola o khai sikamuk, iko sikamuk rok ekdom kwbang kwbang. Hwnkhe mo hwnkhe Tok Bokhor, Tok Bokhor waterfall. Tripura o je nai ya kho, nuk ya kho rok phai nai bini. Tini no ang bo puila nugo, yang o tei kuchuk. Hwnkhe aro thalainai chwng tabuk. Hwnkhe tok bothop rok tong pho nailainai hindi. Guys, naidi ko tok bothop, tok bothop. Hwnkhe twi naidi mene kwlai tongo. Ekdom naithotok. Naidi ko ekdom aram sa ekdom jam tini ekdom Tripura ni highest mo waterfall. Hwnkhe ta ani sound khe ekdom tongmani tongo. O jaga no haikhe no chwng twi kha khanai. Nai tongni paithak jora hathuk bisi man. Mo jagan soknai thik tini. Income bo kora tini. Iko phaikha. Yang o ekdom kuchuk naidi. Hwnkhe yang o tei kuchuk ku. Yang o ekdom kuchuk mo. Hwnkhe o tola o khe atrang rok tam tam rok tongbaio. Nokno tola o twlangwi ang phunuknai naidi. Guys, naidi, ta kha ang saisung thangkha dolok biyang kwmai thangbai kha. Hwnkhe o jaga bolongo ang nokno chwng athuk romani khangrai khe to phunuk manglak, tak phunuk lainai. Hwnkhe khangrai, hwnkhe mo hwnkhe bo athuk mwswk mankha, twi salai arok bo mankha. Hwnkhe yang naidi guys, borok yang thangna, hwnkhe ang oro saisung. Ang tam tam tankha, laiphang tankha kongsa, tei godok khaina bagwi khaikha, i yang nokno phunukna bo bwskango thangwi. Hwnkhe norok naidi bwskang. Bag tei latha phunukha nokno. Guys, naidi norok khangrai rok kwtwi khe malai tongmani ang mokhe romliya iko thangkha do twi o. Hwnkhe iko tei kaisa aro. Aya, twi aswk na. I haplangkha bo. Haplangkha. Hwnkhe nokno teibo nukha khe phunuknai ang khangrai malmani. Hwnkhe mo twisa naidi bwswk naithok. Ab dawa ki jaru. Aya. Thik wngsi daga. Hwnkhe nokno tabuk khangrai phunuknai chol. To guys, hwnkhe khangrai nailaisinai. Iko kuna o kharjak khangrai, monta mali rohorno do romwi, ang romdi emne bo bangkha. Hwnkhe iko khangrai, yaha bi khangrai, yaha bi khangrai, waha bi khangrai. Kya na re? Khangrai ni busu busu, ai chala bagya. Pa, holong holong lek thang. Guys, phir se dekho, khangrai mal raha hai. Mokha rom narak sinai, moto ke kotor. Ihe, khangrai. Ei, rukho, rukho, rukho. Rom narak na. Ei, bap. Bhag gaya, bhag gaya, bhag gaya, bhag gaya, bhag gaya, bhag gaya. Khangrai is bhag gaya. Nadi, kharu bo bini waisani yasing yasing tisawi kharu. Na, iko warni. Hei, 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 hei. Ai, chala. क्या है रे? यहाँ भी छुपने की जगह नहीं है, तो छुप जाओ। यहाँ भी छुपने की जगह नहीं है। वाह। Aya. Aya, aya. Jotoni na torok khani bagwi, joton tongdo mota ya teka ya bondi nai. Ayo ko, khebuk, khebuk, khebuk.